ШолгӀа хьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه, Абу ХӀурайратера ду хӀара, АллахӀ реза хуьлийла цунна. قال, Абу ХӀурайрата элира: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, цхьа стаг веара Элчанна тӀе. فقال, оцу стага хаьттира: يا رسول الله, хӀай Делан Элча, من أحق الناس بحسن صحابتي؟ Нахах со шеца дика хила тӀех хьакъ дерг мила ву? قال, Элчано жоп делира: أمك, хьан нана ю. قال, оцу стага хаьттира: ثم من, цул тӀаьхьа мила ву? قال, Делан Элчано жоп делира: أمك, хьан нана ю. قال, оцу стага хаьттира: ثم من, цул тӀаьхьа мила ву? قال, Элчано жоп делира: أمك, хьан нана ю. قال, оцу стага хаьттира: ثم من, цул тӀаьхьа мила ву? قال, Делан Элчано жоп делира: ثم أبوك, цул тӀаьхьа хьан да ву. متفق عليه, хӀара хьадис Бухари, Муслима сахьихь хиларехь барт хилла хьадис ду.